Om Swastiastu, semeton semua. Kembali lagi saya menyapa teman-teman semua, tentunya masih di channel Bali Menyapa. Hari ini saya akan mengajak teman-teman semua menyaksikan pergelaran perdana Pesta Kesenian Bali yang ke-45, berupa pementasan sendratari yang mengambil tema Karang Kang Kambang. Selamat menyaksikan. Kisahan ini merupakan pemuliaan kesucian pesisir, segara, dan samudra. Lakon ini mewartakan keluhuran Ratu Gede Mas Mecaling dalam menjaga kukuhing tejaning segara, kemilau pualam, Bali Dwipa, dan Nusa Penida. Dititah Betara Putra Jaya, penguasa tertinggi Giri Toh Langkir, dengan daya linuih sesuunan Ratu Gede, maka Karang Kang Kambang jadilah karang kang kembang, harum mewangi jagat semesta. Daya linuih Ratu Gede Mas Mecaling abadi termuliakan hingga kini. Sebagai penyatu batin pemimpin dan rakyat Bali dalam menyucikan kesakralan gunung, pesisir, segara, dan samudra. Hadirin, kita sambut bersama sendratari Karang Kang Kambang. Selamat menyaksikan. Sang Hyang Panca Maha Buta Pertiwi, Wapah Wayu Teja Akasa, Lintang Terang Ganda. Puja bakti kupersembahkan ke hadapan Maha Kawi. Atas tuntunannya, sastra maha utama yang melimpahkan nilai keindahan, kebenaran, dan kesucian. Sehingga terwujudlah pergelaran Karang Kang Kambang ini. Liwustian sampun jangkep ikanang atua carita, liniken kapila Sang Kawi Suara. Kawi Nursida. Rika kananira sira Diah Pinulodra. Maka dutanira Sang Hyang Bampati Baruna Tanadwane. Mapidana kadi kanang manusa. Yan muruh. Kartini Wangamulata. Napi sané patut taptap titiang? Napi sané patut margiang titiang? Titah, titah, sira ing ulun Ibu. Udah. Nanak ing ulun gangsal sanak. Mapan kita dinutur teka pira Sang Hyang Pepati, Sang Hyang Baruna, Sang Panguasa akan kadi di kandang samudra. Kang ada kakene kandang sasabrana, maminanda kadi di kandang manusa. Sang tan tinut ring ling ning agama, tan tinut ring ling ning Dharma Sastra, kujana sira mari kandang jagat raya. Masusupan, masusupan dewa, mamidana saliwiring manusa ane tusing manut kapin pituduh Sang Hyang Agama, nyakit-nyakitin bumi, anerang jana pamekasne cening. Sida. Okulun, yang ibu yang dulu mangkana ada ngiring iya, iya, dek, iya, anak ing anika, ayu, sumanang saya ing anika. Kiwala dandan. Mengalah, mengalah nandaku pada sapa. Iya, iya. Enak-enak mangke kita bersama. Masusupan di gumi Baline, ngukum wateking kujana, manusiane ane corah, tan manut pituduh sastra aji. Waduh, waduh, gini, waduh, gini. Irika iya para saba, luir dianang awe ojah, weni kanang samudra, sakwe ki kanang mina, kelaran, kelaran mari kanang. Deleng, deleng, iya, iya, teki bangsa sana, deleng, iya, iya, teki bangsa. Oh, maka satu runtuh tanah wani. Oh, maka satu runtuh. Mapan kita jatuh. Mari kata. Maka maya loka. Angkang sangsara kalungguh. ada gelem, panas, dingin, ngutah mising, ah, ngutah mising. Cunguhné ada empat. Matané belus, penyakit buang to. Sing. Bes sing ada ke ngabulan pitung dina. Né ija mirip nyama braya jeg suwung mangmung saja bumi. Dulu. Uling limang dina sing yan manalih nasi. Dipapah sing yan, nasi sing yan. Wé uling waé kénkén ya cara ngamah plastik kéto. Usah kéto aja. Yan kéné bakal cang mati. Tulung, tulung cang Wayan, yan kanti Wayan bakal nengil. Anggon cang pengurus dini di Penepi sing wungan bakal telah nyama braya né Wayan. Wéh, iya né kéto beneh masih buku munyin cainé. Mapanané mula nguasa ngwasita jagat Bali ditu sing jada lén. Tuah Ida Betara ané malinggih di agraning toh langkir. Nunas lugra kadi linggih Ida Sang Hyang Putra Jaya. Né jani kénkén, yén pradé raga ajak kejang, tangkil ka muka toh langkir, nguningayang buat wicara kadi di béning raga pada makejang. Wah, yén kéto beneh pesan, beneh pesan, to Wayan beneh pesan. Patut to patut beli. Jalan-jalan jani lanturang pangusina klen sania. Tangkil ring linggih Ida Betara. Wah, iya né kéto saja beneh pesan jalan menabdak, menabdak. Duka pralaya rakyat pesisir. Prasangka mengumumka, curiga menghasut nalar. Bangsal sanak dituding menyebar bara prahana. Aduh, cang sing nyidang majalan. Limang kana kanan kanang para jana kakenaning lara sering. Awinun sida. Oh, yén kok langkir kayu mati. Sakuéking para yoda, ngamung kunan sanjata. Wong ngemit kakertani kanang toh langkir, mapan sira Betara mipraya, age angin kinaken mikanang pang. Titiang puniki wantah panjak Ida Betara sané wénten ring penepi kelod ring segara kidul. sami. Tan sida nandang pakéweh, nandang sakit saking sasabrana sangkaning tingkahipun ingkang sangsana. Wah, yan kéto, liu cai ngraos, tangkil-tangkil ring linggih Ida Batara, pang sida Ida Batara mikayuning buat wicarané. Inggih, yén sapunika titiang sairing. Nangkil cai, nangkil cai, nangkil. Ya, ya, jalan mayang. Dah majuyuk tangan, menengan. Udah. Pajakin ulun kita bersama. Menekenken. Dadi cai ngeling ajak makejang. Sisit peseranting panganggo cainé. Tur liu ada teka nandang tatu. Apa mirib ada pakéweh cainé? Matu, matu lawan manira. Apang sida manira mikayuné buat pakéweh cainé ada. Ratu Batara. Puniki wénten buta sareng lelima. Kocap punika kabaos gangsal sanak. Wénten mawarna kuning, barak, selem, putih. Ngrabéda kagetan titiangé kelod. Yén Batara menang-nang, tan pariwangné titiang padem. Tan pariwangné titiang kuat. Durus, durus, panggoné soké punika. Uduh, banyak manira cai manut kejang. Iya, nekéto suba kapineh, suba kapineh ban manira. Nah, mawali, mawali cai polih kelod. Depang manira dini di agraning Toh Langkir bakal mapidadak. Ngarepé buat tingkahé musuh ané ngaé guru gada dini di jagat Bali puniki. Inggih yén kadi sapunika, titiang lungsur mapamit, lungsur mapamit, Ratu Batara. Nyama-nyama pada makejang jalan mapamit, maripat teka manglo. Ratu Batara, titiang pamit, titiang pamit. Udah, watekin Gandarwa Widyadara kita bersama. Mapan musuh kita mawak buta kala, tenalah dening sanjata. Sabinaning tapa yoga semadi, anggo ngarep sing ja bakal sida punah somya ya makejang. Mangkin kén, kapikayun Baladewa, yan kéto pidabdab manira. Sira, pakulun Paduka Batara, déwané patut, patut pisan kadi pikayun Paduka Ratu. Nah, yan kéto jalan, ungsi, ungsi né jani. Karangkang kambang déwa. Mapan tuah tongosan lima utama. Satmaka nyidang nyujur ngatepeng sekala kelawan niskala. Inggih, yén kadi asapunika pangda tekasep para rinirika ring karangkang kambang ngiring sané mangkin. Gelis-gelis lunga mamarga, mamarga Betara titiang siring. Yén mangkana lumados, yu munjungin karangkang kambang. Durus, durus, sahadat, durus. Oh, wah, Yai, bersama. Wayu Wikang, lawan. Wacana nireng lare. Wah, ada ngiring. Oh, ada ngiring. Aduh! Kawan-kawan anak pada kawan. Kuduh! Wateking Gandarwa Widyadara pada kejang. Mapan manira bakal ngentap segarané. Dah Adi suba déwa pada makejang, maluih nyujur toh langkiré, mapan sing tawang manira, yén kapidan makelod nirané bakal nangun yoga. I déwa yén pada makejang, angemit kakertan toh langkir. Oh, inggih, oh, Ratu Betara. Yén kadi asapunika durus, durus Betara mamarga, durus mamarga, Ratu Betara durus. Irika sira Sang Hyang Putrajaya. Wanam samangka daging, angliwari samudra jemujenging karang, karang kamang. Oh, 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 oh. Yayi, enak singa-singa jemujenging toh langkir. Wantian kawinul sita sira Sang Hyang Putrajaya. Angliwari samudra. Kendian Bali kulino inusi dedira. Wantian. Kala sangka. Wantian béda kuanani kanang segara. Kanan lén saking téja wibawa sira Sang Hyang Putrajaya. Kascarya sira Hyang Putrajaya lihat mapanana uraga agung katon dedira. Buda, uraga agung kita makarwa sang apa kita? Apa nimitan yang kita? Umarani ulun rikalani anak kanang yoga kéné mari kanang karang kangkam. Betara, ing ulun tan ana lén mangaran sira Naga Basuki. Ing ulun Naga Taksaka tan ana maneh. Jaga ngemit kawéntenan Betara rikalaning mayoga rika ring karang kangkama. Sampunang Betara sumanakaya. Titiang jaga ngemit kakertan Betara malinggih iriki. Kuda Naga Taksaka dulur Naga Basuki kita. Suksma, suksma yayate Hyang Putrajaya. Ri baktin tan paingan lawan ulun dulur jagat Bali purina. Irika sira Sang Hyang Putrajaya. Wanungalaken tri pramana. Bayu sami demoh pukul marikanang anyan. Ida kumaran ri linggih sira Betara Kanang Kapriangga. Iya. Luwih niat, awiya-wiya, wada dali. Sira Sang Hyang Putra Jaya Mula. Mapanana Sang Karura rupa dateng marana sira. Ling sira Sang Hyang Putra Jaya. Udah. Déwa Sang Karura rupa. Maireng carmanta panjang siota. Dumilah netrang kaluir surya kembar. Sang apa yuktinyané kadi? Muang parang prayojanan kedateng ikéné. Kumarani kula rikalané angekes gati kanang tapa yoga bari kanang karang kangkapang. Warah kelawan kula dini kula sira kapura. Pakulun! Mong tadan lén mangaran sira Ratu Gedé Mas Macaling. Mong dateng maraké dinutur teka Bapa Batara Siwa. Tadan lén maka sahaya inganika rikalanian. Amah gati dikadakan sasanak, pramada lawan wibawa inganika. Wah, ngusak asih. Wah, kerta di kanang jagat Bali kulina. Ayu sumadang saya Betara. Ratu Gedé Mas Macaling dudu mamencana inganika. Tepuan! Udah! Gedé Mas Macaling kita. Yan mangkana parama suksma, parama suksma ing ulun, mapan metri karuna, kinalar teta ikéné bari kanang jagat. Bangsal sadua. Wédah pada tepukaken kanak kawisésané. Pancawarna mangkosada. Oh, sira buta beli. Sira buta siuh. Gangsal sanak ida, Ratu Gedé Mas Mecaling maka satalunta mangké. Murang. Tibénin, tibénin, gong, tibénin, gong, tibénin, gong, tibénin. Wah, matilah kita, matilah. Ai, tiang saya, tiang saya. Nanging tan sida gumiwah, sira Ratu Gedé Mas Mecaling, mapan mawak gumi. Gedé Mecaling. Wayu iman kandit. Apa dinasa dénmu? Apa dinasa dénmu? Énak tepukaken. Awak aku kaya mangkin. Tan tumamah di senjata. Tan tumamah di api bayu bajarata. Kadiang punapa meneng-neng kita? Menawa telas kawisayata. Ratu Gedé Mas Mecaling. Wayu kuéh katin ucap tan alah, tan alah mulut, tan alah mulut. Héi, yan bakal dibédé, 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 dibédé. Ratu Gedé Mecaling, Ratu Linuih dengan Sakti melawan Mandala. pada masihan. Mapan Déwa maka dadua marupa buta kalawan kala. Kadi rasa tiban duang tiban dasa tiban Déwa masihan. Sing ja bakal ada né kalah, sing ada masihané menang. Mapan kala buta I Déwa maka dadua. Ratu Gedé Mas Macaling. Bengong titiang ring susatian Déwané ring Ida Batara. Angwangun kakertan, parama béla ring kapatutané ring jagat. Inggih, titiang rumaksa ring iwang. Mésbés ngebur kawéntenan jagat Bali. Puniki wénten pianak titiang gangsal sanak, minakadi Buta Maruta, Buta Geni, Buta Siung, Buta Naga, Sura Manggala. Gumanti serahang titiang kapining Déwa, mangda Déwa sida tunggal-tunggil di sajeroning ngwangun kabecikan jagat Bali. Héi, Déwa! Minulun. Suksma yé Ki Gedé Macaling. Sawetnian kita karuna kalawan kanang pariyana. Suksma ngong anakta prasama wenang. Maka réncang ulun angwangun kakertan di kanang jagat. Hening senyap, gema sabda Déwi Minarodra memenuhi angkasa. Hentikan perang. Ketahuilah bahwa sejatinya kalian adalah satu. Junjung cita Batara, jadikan pulau Kualam tenteram, berkilau sebagai bunga cahaya, menjadi karang kang kembang. Héi, mana dia? Natar wikang yayateki, Ratu Gedé Mas Macaling. Enak-enak kéwala, tuntun kuanan ulun kaya mangké. Oh, ho, ho, gangsal sanak kita. Elah. Tunggal tunggil kita lawan. Bepareng mangawé kakertan di kanang jagat. Masuk bareng awak. Oh, oh, oh. Meneng-meneng pada sama. Siap. Lamakana tan manusa sujana katadah tekapia. Wenang rikalaning wangun kanang yadnya ana ménménan, ana sesolahan, ana sané dilaku. Luar biasa. Sutri. Pepindan, pepindan para rejang. Yayati kawenang sinolaken lamakana sida langa, lamakana somya sanané kanang buta, tan manadah gati kanang wong sujana ikéné marikanang jagat Bali. Watakira! Para dulu, para ratu ikéné marikanang jagat Bali. Panjaké, ratuké, para duluké. Yén mula saja bakal ngaénang guminé rahayu, ngaénang guminé kerta, tur saja rasanga kapin panjak Balié. Ratu Gedé Mas Mecaling maka roangmu. Mapan aku mawak gumi. Dija déwata, ditu ada Ratu Gedé Mas Mecaling. Nanging yén kita nigtig tangkah, bakal ngraosang mangun gumi Baliné pang sida kerta, pang sida raharja. Nanging gumawi sukaning awak, sukaning kulawarga, tanah nonton lawan kanang wong Bali. Ratu Gedé Mas Mecaling maka satrunta tanah wadé. Rikalaning wangun kanang jagat Bali, gelaraken patunggalaning purusa lawaning pradana. Segara lawan kanang ukir, gunung kalawaning pasih, patemuning rawa bidana, purusa lawaning pradana, segara tanah lén. Mawinan segara mawak amerta ya, mawak wisia ya. Nyén ngranang tingkah manusané makejang ané ngranang. Mawinan jalan né jani tunggalang besikan pakayunané kaula lawaning Gusti, manusa kalawaning déwa, anggihin jagat Baliné apang melah. Mapan gumi Bali, gumi épeking déwata, mawinan mangaran Déwa Laya. Énak mangké tunggalaken, tunggalaken katir kanang Buana Agung lawan kanang Buana Alit. Mawinan yén dua gumi satmaka nyéksét awak padidi mapan gumi agung kalawan gumi alit tunggal. Mangkana ling yéki Ratu Gedé Mas Mecaling. Wah, ya katma ketetui yan maka murti Sang Hyang. Ratu Gedé Mas Mecaling pun berikrar akan menjaga ketentraman jagat Bali, menjaga kesucian gunung, darat, dan segara. Gedé Mecaling akan memihak dan menjadi kawan pada manusia yang berlandaskan Dharma Susila. Kepada pemimpin yang mau membangun jagat Bali, menjaga kesucian dan keharmonisan alam Bali beserta isinya, untuk mewujudkan kehidupan krama Bali yang sejahtera dan bahagia. Namun, I Gedé Mecaling akan menjadi lawan pada manusia yang merusak alam jagat Bali, mengenyahkan tata krama, etika peradaban adat Bali. Dan ingatlah, sebagai peradaban Hindu Bali, pada sasih kelima dan sasih keenam, aturkanlah yadnya Nangluk Merana sebagai piranti untuk memusnahkan malapapa yang akan mengusik ketentraman jagat raya, sehingga mampu mewujudkan Segara Kerti, Prapa Neka Sandi, Samudra Cipta Peradaban. Swastiastu Bali Raja Kerta Santi Nagara Nusantara. Baik, sekali lagi kita berikan aplaus tepuk tangan yang meriah. Demikian tadi Sendratari Karang Kang Kambang, garapan kolaborasi Institut Seni Indonesia Denpasar dengan Sanggar Seni Usadi Lango.